Oh, yeah, like, you understand the Yeah. Fine. Ima we, maybe we, it is we on our cow, nearly, I mean, you understand. But my granny, yeah, you understand. So, well, not that way, 'cause I don't mean one wow. I do a cow one, you understand? I remember that way, waka go wherever. So, anyway, do my way, I know way, I gba one, you understand? But at this point, at this moment, it went well, but anyway, okay, we knew I went. But, well, okay, sorry to say, okay, what? We were very young, man. We get na ham we we. O ma say be the admin ba wan. Gift, you no tell am, you tell am say you never tell am comot for here. Which year? Which day I comot for this place? No, na Sunday you comot for here. Okay, also, but say I was there Sunday. We go travel, I tell am. According to the issue. Because there was that here. I can't remember where that was wrong. Maybe that was wrong. Or more go for. Okay. Call whatever. Okay. I also I call you, I'm coming, you understand? Okay. That again, you know, Okay. You understand me so? Yeah. Problem, my brother, we see. Understand? There's no problem. Because this life wey we dey so, you say in life, you never you trust anybody. Yeah. Because this is the girl wey me call yesterday. She tell me say she go come my city. She dey go her sister side, I don't know. No be wetin you tell me? Why I come say make you send me ticket? Okay. I go go to God. Na me wan come send you ticket when your boyfriend dey with you. Then I'll send you ticket when you take go go your sister. You want me use this boot take hit your mouth? You go do wetin? You want more? You wan do wetin? Me I scatter your mouth for you. Scatter am, abeg. Scatter am, abeg. You know say this the same thing. I don tell you say I no marry. You don talk say you no go marry. This the same thing. Wait, na this thing I still tell your brother. I no dey like turn turn. Leave pass. Na wetin I still tell your brother. I'm not interested. You are not interested. So, move this issue, Joe. What do you call it? Say a prostitute or that? What? Anyone wey you call am. Na my life, no be your life. I'm not interested. You are a disgrace to a woman. No, I hear. Good for you. Nonsense. Hey, God. Una dey see am? Una dey see wetin I dey talk? That is what is happening in Europe. You understand? Now, e don happen. I no know wetin I go talk. I no know how to reason am. I just dey look. I don bring the matter for you guys. Make una join me settle this issue. You understand? Because these two party now, I no know who dey talk truth. I no really know who dey talk the truth. The girl now dey talk say the guy say he no wan marry. The girl now dey talk say she no also wan marry. Now, for your own understanding, who dey at fault for this matter? Abeg, drop your comment and dey share this video because this is coming too much. You understand? Many of our women here in Europe, they go born. Tomorrow they go throw the man out of the house. Some men, they also pregnant women, they go dump them. They no go gree marry. I don't know the reason why all those things are happening. The guy, the one wey dey vex me pass now, na the guy wey leave him house, come stay for woman house. Na that one na him dey pain me pass. You understand? May God no happen. May God no gree now. If anything happen to that guy now, wetin he go talk? Say he leave him house, go woman house, go die. Just look at. Na wetin we dey see for Europe. That is the reason why e go be like say men no wan marry, or e go be like say some women no wan marry. You go see the men wey dey serious, they wan settle down, they no go see woman take settle down. You go see the women wey dey serious, they wan settle down, they no go see man take settle down. The men go dey hurt the women, the women go dey hurt men. If you even move from here, go Africa, say make you go marry for Africa, carry am come, na still the same thing go dey happen. Because those ones wey don dey here, they go like to destroy the ones wey you even go marry, carry come. Why can't we stop all this rubbish? This is coming too much. You understand? And then especially about Nigerians. Na Germany na their own worst? Abi na the money wey government dey give them there na im dey cause all this problem? The thing is coming too much. This is coming too much for them. Abeg, make una share this video. So let me know whether if our people go stop all this rubbish, because this is coming too much. I'm talking for the both men and women. This is coming too much for them. Not only one person. You understand? It's coming too much. I beg you now. Hey, God. This is coming too much. I don't really know what to say. You understand? But inside me, I dey cry for our people. Tears full my eyes. This is not the beginning. Neither na the end. And not the first time. Neither na the last time. I used to see all this. I didn't come for social media to come and be seeing all those rubbish. I came social media to help people, people that need help concerning documents, not to come and see all this rubbish I'm seeing on social media. Please let me just think of something else for myself, I beg. Oh, yeah, like, you understand? Yeah. Fine. Ima we, maybe we, it is we on our cow, nearly, I mean, you understand. But my granny, yeah, you understand. So, well, not that way, 'cause I don't know how, I don't know how, you understand? I remember that way, we can't go wherever. So, anyway, do my way, I know we, I beg one, you understand? But at this point, at this moment, it went, but anyway, okay, we knew I went. But, well, okay, sorry to say, okay, what? We were very man now. We get na ham we we. O me say be dia me ba wana re. Gift, you no tell am, you tell am say never tell am comot for here. Which year? Which day comot for this place? No be Sunday comot for here. Okay, oh, but say I was there Sunday. We go travel, I tell am. According to the issue, because there was that here, according to the way that we raw, maybe that we raw, Okay. Call whatever. Okay. That's also I call you, I'm coming, you understand? Oluwa, Oluwa, Oluwa. Okay. That again, you know, Oluwa. Okay. You understand me so? Yeah. Problem, you remember the way. Understand? There is no problem. Because this life when we dey so, you say in life, you never trust anybody. Yeah. Because this is the girl wey me call yesterday. She tell me say she go come my city. She dey go her sister side, I no know. No be wetin you tell me? Why I come say make you send me ticket? Okay. I go to God now. Na me wan come send you ticket when your boyfriend dey with you. Then I'll send you ticket when you take go your sister. You wan make I use this boot take hit your mouth. You go do wetin? Oh, you wan mo? You wan do wetin? Me I scatter your mouth for you. Scatter am, abeg. Scatter am, abeg. You know say this the same thing. I don tell you say I no marry. You don talk say you no go marry. This the same thing. Wait, na this thing I still tell your brother. I no dey enjoy turn turn. Leave pass. Na wetin I still tell your brother. I'm not interested. You are not interested. So, make we leave this issue, Joe. What do you call it? Say prostitute or that? What? Anyone wey you call am. Na my life, no be your life. I'm not interested. You are a disgrace to a woman. No, I hear. E good for you. Nonsense.